Vbọ sunu? Mu ẹkẹ do si wa. Mudia, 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 mudia. Ọkpa ma ti di na. Wọ́n yẹ kí ló máa mú ya. Wọ́n yẹ kí na. Ibi ni mu ẹkẹ na. Mu ẹkẹ na. Zọbọ, zọbọ, zọbọ. Iwọlẹ kua, iwọlẹ kua. Ẹgbọ́n mu ẹ. Zọbọ. Why you carry go? What is wrong with you? Ọsẹ. Ini kpọ gbagia. Ọsẹ, ọsẹ. Wọ́n ní kí wìnìwìnì kìlá. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Vbọ sunu, vbọ sunu? Ah, ẹsẹ yọ, a gba winna, ọ gbe ozẹ nọ ni kparigho. Ah, wọ́n na gbe je vberriọ, wo gba winna, wo vbe gualọ vbe kede vberriọ nẹ na. Wẹ da mẹ yi mẹ nẹ. Okay, come on. Everybody na ẹ yẹ na isu winna vbe kina. Imẹ wa winna, ẹmi ẹ ni mu. Oyin yo kpari mu. Iya, ẹmi oyin ti ye vbe mu ẹ. Ẹyin ẹsẹ vberriọ. My brother, mi ẹ wa, mi ẹ na wo ni wa mu ẹ. Wọ́n fi iye wa re. Agọ, ọwọ́, ọwọ́, okoni do gha hẹ. Iye ni mo pa mu. Iye ori ni mo pa mu. Vbe kina. Iye ya hẹ. Pa mẹ rẹ nu ẹ. Ọsẹ, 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 mudia, mudia, mudia. Bọbọ, ọwọ́ rẹ. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Eri asun, my brother. Eri vbe jo gbe sọn ipa. A vbe dọlọ vbe kede vbe de. Wẹ ro. Wẹ na wa kede, wẹ yi mẹ kẹ. How much is the money? Ini kono. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Mọ na righo mẹ la pa. Ọsẹ. Ọ wọ vbe. Ọghe mi kere ne uwa vbe. Gari pa. Iya khian mu ye, iye do mu ye mu khian de. Mother, give me load, mother, give me load. Ọsẹ, ọsẹ. Iye ori ne mo pa mu e. Ya khian, ya khian, ọsẹ, ọsẹ. Wọ na. Ẹzẹ yọ, ọsẹ. Where's my brother? Come on. Come on. Wa lẹ mẹ kira, wa lẹ. Ọna ya rọ. So, wo wẹrẹ, wo wẹrẹ. Bros, no follow me, no go for me, no follow me do this kind thing. You go dey follow me, my body, you go make me go. Ah, ah. Well, take your time. You hear me? What dey worry you? Bros, wa ka wa mu ma we park na, me je be yori, me ne so so me what different. Bro, give me my money. Give me my money, oh. See, no reason I say you big, oh. No reason I say you big pass me, oh. Give me my money. Give me my money, bros. I don't like this kind of thing. You go make me. Bros, give me my money. You want office, you want to go, I want to go. You are where you are. You are where you are. You where you have to ticket to your teddy. Wait till you know. Ah, so, so, so. I beg. Fabio. So, so, so. What's in? Hey, what, you go, man? Ima wa fẹ go winna bank, woman ni dẹgẹ, what you go ne, what you go make me? You no come fit dey oppress me for here o, I no dey like am. Ah, Otasi, ya na mobọ wẹ wa yin yin mwẹ vberriọ na. Ru vbe wẹ vbe dẹrọ, ma vbe wẹ koko winna, igho mwẹ mọ na khian mwẹ. Wa na wa oppress ma vbe kina. Erha uwẹ ya judge. Ọ na zu uwa ẹ. Erha uwẹ ya bọ yẹn. Ọ ma, isu wa bọ yẹn, igho ni rhie nẹ. Sia, sia, sia. I go load you. I go load you. Epa, epa, epa. So, so, what time, yeah? Otas, Otas, we are only going in. Epa, ma te kpọlọ gbe na rhie nẹ. We are ready, eh? Iwi ma office nẹ, i rhie nẹ. Uwẹ, ma ka office, ọ ti ji go ni. Ọ ma dia office nẹ. Ya, ọ ti yọ. Ọ ti yọ. Ya, ya, ya office nẹ, ẹnu na do atalọ ni, ma do adima. Tawẹ nọ, tawẹ nọ. Na because of you, I no dey like this kind thing. I no dey like this kind thing. I dey work for my money. I dey pack it over. Ah, te gbe ma ra yan. Vbene a na te sẹ iwinna nẹ. Wẹ na ya kan rẹ, iran ma rhie iwinna, wẹ ne ọ rhie iwinna ne ọ gha rhie iwinna, wẹ na kpa rhie iwinna. Ebe te gbe ma ra yan. Ya rhie iwinna nian, la ye wẹ rhie avbe wa. Erha iwinna wẹ wa ye. Ọghughẹ iwinna ya fẹ ne uwa rẹ ki, ne uwa ju wẹ tẹn. De ne I ghi rre ba, I do ku uwa. Wa ni wẹ ya wi yẹrẹ. Erha wẹ wa ye. No, go no ma go. Sapolowo. Ah, Sapolowo, ye Maria. Maria, me te wẹ ba kpate. Eba mẹ wa like na, no we are the same down. Emu ọkpa na wa motor traffic no dey. We 10 o'clock in wa dey, anywhere, eba mẹ wa dey. Ẹ, you guys to just say what? Ọ ma wẹ, igho wa ye. Ure wa sọma, u ma ru, do sẹ ghe na. Ime fẹ ma ya, you wanna rene. O si na no wa swear. Ọ ma, ọ ni sẹ. Bro, that for now. Ìwà yóò di. Atọ ọkọ na gba do na, ri ni mẹ. Wẹ. Che ma worry, when I rebound, was it? See, wa, Osama ma try ri go mi, ma wẹ no me tena. Ẹ try. Wẹ ye na, wẹ ni. Bros, forget that thing, we try. Ọsẹ, ọsẹ wa ya ze gbe, when I rebound, ọsẹ. Ọsẹ. Ọ wa da mi, gẹ da mi. Wo ghi mẹ lu kola, ọ da mi pa. Ọ su a je nia. Ọ kọ. Ẹ, u ghe ya. Yeah. Ọ ghe Ọsẹ, ne ọ gualọ iwinna, ọsẹ, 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 ọsẹ. Ah, you boy. Agbọn wọn nia. Wẹ gbọ bẹ ka na kwa odaro. Okpia nẹ. Na ka lede na khin. Odaro kua wa nu ye vbọ. See, bros, forget that thing o. No try me for this market o. No try me o. Ah, wait, wait, wait. No, no reason your head o. Irú ra o. Irú ra o. Ah, you can't go now. Iye mẹ rre. Wo, ghẹ do viẹ ẹre. Iye wẹ kpẹ vbe na, ọ ma ti khẹ khian kpẹ sẹ ẹre na, nọ nọ. Nọ ma wa mudia khọ ma iye mẹ. Yo, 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 yo. Ẹhẹn. Ọ wẹ iye mẹ rre so, azẹ kpo gbe. Iye ma re. Awọ ma rre. Okay, ne I gha khian. Degbe a de, ogun ọgbo ẹ. Ugbẹ o. Ni mi a de wa kọ, degbe a de. Igun ugbo ẹ kene ma, ni, kene ma, kene. U rhie gun ẹ, u sa, ma ko yọ. Wa, go, kiri o. Wo lobọ nuẹ, egbọ mu ẹ. Pala na. Iya, mo wa kemẹ ne, lage, wa i kọdọ, kọdọ. Ma hi kọdọ no. Ulu ẹ fo nẹ, a lo lo ẹ. Iwinna ẹdẹ rọ vbe na. Madam, madam. Mu ẹ, wo na iwosa. Dọnọ. Last week na wo na mo na vbe 200 naira. Ede ni gha si osa wa gha kaba wẹ ni gha isi. Ni na mu nẹ vbe nodọ righo mẹ, ọ ma ru osa. Gbọ vbe, ọ vbe nọ gualọ obọ mwẹ, wọn wo nọ. A ghi wo ni ye swag na, iran gualọ ibiẹka nian. Iwinna eki na, iwinna eki na. Iwinna eki na mẹ te ahead, ahead, amukpẹ. Last journey to Kirigwe, no break, no jam, no fuel, no hydraulic, no comma, no full stop. U vbe suẹn, u vbe suẹn. Eki na. Imẹ mu ẹ gbe. Ẹ bẹ ke arọ. Madam. Wa vbe la rre, wa vbe rhie 50 naira, wa rhie 50 naira, wa rhie mẹ na. Ẹ wo de, ọ gba. Wa mu ye gberra mwa, mu ye gberra mwa. Ẹ wo ne tama. Wẹ, ọ ghi ne wa ta, ẹ wo ye ne. Ma kpẹ nẹ vbe eki na. Wa kha? Wa wẹ, wa ye, kpẹ ni ke wẹ. Egbe ma khọ. Egbe ma zẹdẹ ọkhọ. I, u wa ghe mwẹ fo, u na wẹ imẹ, wẹ imẹ rre pusha. Ah, bros, I no blame you, sha. Anyway, no forget that thing. Yeah? No, no forget that thing, bros. No forget that thing. Kini ko wa ye, we no gbaro zo do wan. Forget wheelbarrow. A doctor, ẹ ọ rhie nurse. Alugha rọ, iran wẹ vbe gbe, ma bu wẹ gbọdọ ne hia gbọn. Bros, wa kha, a doctor ne nurse iran vbe gbe. Wheelbarrow plus wheelbarrow equals to husband and wife. Wife. See, bros, no try me here. Forget that thing, bros. Tama wẹ na, ọ dẹ gbe, ọ dẹ gbe. Kabọ, kabọ mo ibọ ni wo, ẹ, wẹ vbe. Eti mẹ, America ya ye. Ẹgbẹ mwẹ fe ye obọ mẹ so. N da iwa fi wheelbarrow, iwe ni ọzọ ne egbe mwẹ. I don faint. Iwe ni wa ọzọ ne egbe mwẹ. You understand me now? Ọtẹn mwẹ ne wa si mwẹ America ye. Bros. Ìyàwó ni wa wẹ de ọbẹ ne na wi ni pa Nigeria de, u lẹ wo khian nọ. Iwe ni wa vbe do ọzọ on my own. At least iwe ni wa bọ ekun, ọ wa ti ru oyi. Ọ ya mẹ rre wan, ẹ ghe vberriọ, I wẹ te wẹ. Ọna iwa eti wẹ ji. Ọna iwa, ọna si na wa eti wẹ. U tọ ghe gbe. Ọ tọ rẹ obo wa na, wa ye gbe baro ya o. Ni wi a ọzọ. Ọzọ. See, bros, forget that thing o. No dey reason those kind nonsense with me o. If you wheelbarrow, me you are me. I don't know my mate. I don't know where they dey. Bros, leave me alone. I'll come up for here. I no fit dey. Hello. Emwi ya ye? What you say? Koyo. La ẹgbẹ vbe a tie wẹ? The princess a tie. Princess? Oh my God. Mo vbe Major General Egbeda Ẹgbosawa o, ne ọ ma rẹn ẹrẹ tagbọn na. Sokpan, I ma emwi ne I miẹn evba ye na, wa di in haste. La wo wo. Ma khian miẹn ẹghẹ ya guan. La wo, wa ti di nọmba mwẹ la o. Ya bọ mwẹ la o. No problem. Please don't mind my phone. Like Yahoo boys na, police, yeah, trust anybody. Princess, abi? Yes. Koyo. Iran na wa gbe, iran ke, ọmwa ke wa biẹ na. Iye Sasu wa biẹ. Iye gọgọ nẹ o, Iye Sasu wa biẹ. Ọ bi je ba. Ẹ ka biẹ iran na wa gbe, iran ni je ba. Mẹ gbe padà, mẹ ri okhuo ọmọ gbe padà. Spider-Man. Ọ bi. FDT, ọna FDT. Ọga. Ẹdẹdẹ gbe wa ya mu. Igho ne uwẹ wa miẹn wheelbarrow na, iko wa ya mu. Wẹ vbe a gbere yin wọ. Ya ne ti ya uwẹ mu kọyọ ọkọ. Ẹni wẹ nọ. Ya, no, ime de yin wẹ nọ. Báwo ni? This is that day. Ìjà bàtà mi. Ó ní lóye a track ẹ wá bọ̀. Akọ wo ló gbé wa. Bros, Otas, mẹ GC ni mẹ da dẹ, ibata ni mẹ da dẹ, ni mẹ gba, ni mẹ viọ ne uwẹ ne uwẹ ya mu ku, imẹ wa mu ku, imẹ wa wẹ na yi mẹ yi, mẹ gua mu ku. Na tẹ mọ vbe, ni viọ ibata vbe GC ni da dẹ, ni viọ ne uwẹ ya mu ku. Ugbẹn u ka mẹ wẹ, u ya to ghe mẹ wẹ, ye ra fe ye obọ mẹ. U vbe ko vbe mu ẹ, kpọnọ kpọnọ na mu ẹ, na ma na. Ọ ghi vberriọ na, wa na te gbe na. A ma rẹn okhuo, do kpia kpa nọ do okhuo ya vbe uwa agbọn na nọ ma rhie vbe ba mwẹ. A ma rhie nọ rre ne iran ne iran kue. So actually, wẹ iran ye na ehe. Ọ ma nẹ, nuẹn gu ima ọnii viọ nuẹn. Wẹ ọ sẹ egbe emwi na nọ nẹ, ọnii wẹ do ya calm down. Dẹdẹ ne uwa lu ẹre. A khuẹ, a lu, a khuẹ, a khuẹ, a khuẹ. Na wa la rọ, wa wọ do. Mi a do fi ọta ra o, ọna mẹ do wa. Problem ni rọ, problem ni rọ. Ẹ dọghe mẹ kue vbe ẹsẹ. Nana wẹ ra mwẹ. Igho ne uwa do rhie ruẹ mwa, vbe na vbe rhie emwi ne ba, igho ne u do rhie wa. Igho ne uwa si mwa, ne u lele mwẹ si mwa, ne u miẹn kẹ na wẹ ra mwẹ. Mẹ ghẹ kue ne uwẹ la wa vbe na, kue zẹ ra mwẹ. Ẹre wa tọn, soja wẹ ne iran wẹ. Ivo si e. Ẹre wa tọn, mẹ dodge wa rre ban. I ma ni do introduce wẹ ma vbe na. Okay. So on a special day, I wa call wẹ. So ne uwẹ do a tie ma ọdẹ ma ọdẹ, ọ ya ma wa le emwa rre. Ne uwẹ mwa na. Okay. Huh? Oyo. Nene uwẹ wa mose. Oyo nọ, oyo nọ. Owu mẹ jọ, wa ya bọ wa zẹ. Ọ ma nian, ne I do a rrie owa na. Wẹ sẹ. Okay. Uwẹ dede mwẹ. Wa kpa vberriọ. Ko yọ. All right. Okay. All right. Call me later. Okay. I'll call you. Yeah. Uyi, Alpha. So, sẹgẹrẹ wẹ wa dẹrẹ na, ga wa mẹ ru wẹ ima. I ma dẹ blame wẹ. Deghẹ ima, I ka dẹ nuẹn dẹ. Si wa jo mu mwẹ, sẹgẹrẹ na dẹ gbe dẹ ku wa. Ka dẹ ria. Ka dẹ ya. Sẹ wa rhirhi, ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Ewe bẹrẹ official nọ. Ọ wẹ irẹn mwẹ wo. Ọmọ kpa miẹn ọna. Ya ti sa do bẹghe ẹre. Bẹghe mẹ vbe ya rre shika isẹ. Wa ta na. Wa ta na, wa mu egbe ke egbe rọ, wa egbe for that matter. Wẹ vbe ye ọre ma. Bros, forget that thing. No, call the reason all those kind of things. Ẹzẹ yan erian ni yẹn sian. Hey, madam. No dey. Madam, you dey go? Ah. Wa vbe suẹn ya ti customer wa kie. Ẹ tu wẹ rri do ọzọ, wẹ do ọzọ, rri mẹ do ọzọ. Ẹ ta ya o. Yeah. Wẹ vbe ọzọ, rri do ọzọ, rri ma vbe rri do ọzọ. Becky. Bros, forget that thing. Sister, ne imẹ miẹn odẹ ban. Imẹ ya tama wẹ o. Te ku wẹ dee. Vbọ sunu? Ehe, sister, ọ lẹ gbe. Ọse wẹ ni ghẹ ẹgbẹ na ka so wẹ. Ehe. Shebi wẹ erha Major General nọ. Ẹmwata so wẹ wa ye uwẹ rhulẹ dee vba vba vba. Sister. Major General rẹ khin nian. Sister, imẹ deba mẹ miẹn vbe ẹki. Ẹhẹn. Wa miẹn vbe ẹki vbo? A fa ya dẹlẹ emwi. A miẹn ọmwa ne ẹ ye ẹki a? Sister, ọmọ ma ya de emwi, e wheelbarrow push ẹre wa nọ, e wheelbarrow wa fi vbe ẹki. I wa miẹn iran wa bun, kokhuo kokhuo, iran wa drag ye customer. Tasẹ wiẹ. I ghi zẹ ghe, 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 ghe. I na wẹ iye nọ. Ẹghẹ ọkpa, I na wẹ iye nọ, I na kẹrẹ bọdọ oghọ owa o. Ọ wa da, ọ ma bẹghe mwẹ, ọ wa drag ye customer. E wheelbarrow fi, sister. Lare, wọn wọn nu bẹghe. Ọ Tasẹ wiẹ, iran ọ na sẹ. Sister, bẹghe odẹ, wẹ miẹn ẹmwẹ, I miẹn vbe ẹki. Iran si iran five, ikhuo ke wa drag ye customer, wa drag ye iye. Ọ Tasẹ wiẹ, ovbi Major General. Ẹ nọ. Ọ ma Major o, e wheelbarrow fi, ọ ma Major. Okay, sister, ọ ma jeje vbe imẹ ta. Okay, do ma jeje gba khian nu de ya mi. Sister, lare iyẹn nọ, ọ rre ẹki, ọ fi wheelbarrow. Ma kọye. Wa kpa na, ma rhie evbare ye kherhe ne u ya kan ẹko. A oye khian ike, ọ vbe iwinna eso ya zẹgẹ tulẹ mu uwa ya wo vbe ẹki. Ẹko kẹkan, evbare khian ga mudia ne u rhie evbare kherhe. I zẹgẹ wa tulẹ mu uwa khian, ya ghẹ wẹ iwinna ka bọ rre ẹki, ya die uwa i do rhie evbare. Ọ ma. Wa ẹko. Alright. Deghẹ ọmwa mwẹ ghi gu ẹvbo zẹ kpẹ na miẹn ghẹ iwinna i rrọọ, wa de do rhie evbare o. Okay, yeah. Ẹhẹn. Yo, Osanobua. Wa yo suẹn nẹ, ọmọ ni, ọmọ ne ogie. Ẹ o, ọna ovbi Major General. Vbe ọ gie yi? Ghẹ. Ẹ mẹ ne ovbi Major vbọ khin. Ifian ẹgbọ khian gbu. Ifian ẹgbọ gbu, a gbe mu wa. Oye mi zika. Ya, dalo na ma wa. Vbene wẹ flat, mẹ flat. Ẹ de mẹ to su wẹ ni wẹ ka wẹ ma wet. To you wet. Wẹ mẹ mi na ya wet. Wẹ mẹ ya gaj. Wẹ mẹ mẹ. Wẹ mẹ ya gaj ya ba no jo. Wẹ ka wẹ ma wet. Ọ ma ba. Ẹ lucky ni wẹ mẹ wẹ ma kẹ mẹ ya gia o, gia o. Ẹ o, Lare. Wẹ mẹ wẹ orhu ẹ ma vbe kpogwa. Fian egbe ma vbe kpogwa ma rẹn. Tamẹ. Ne khu emu. Mẹ wẹ ke fian egbe ma mẹ. Dalo. Sister, ma mẹ swag. No, wa fian egbe ma. Sister, follow boy when me ari ki me doyo. Ẹ wa si mi ye. Ẹ, wa carry your load. Wa do, you dey call me. You are load, wa carry. Egbe na do we na we ayin na hin na. Dalo wa rẹ mẹ wẹ. Vbene uwẹ khian na, u ghẹ wẹ rrie. A si ẹvbo uwẹ khian gbe. Ọmwa wẹ vbe ya diakhẹ. Ọ na vbe de yọ. Ẹgbẹ ọmwa uwẹ mẹ gualọ vbe ọ ghi mẹ. Ọmọ ne ọ mwẹ igho ne ọ mwẹ swag mẹ gualọ, vbene imẹ mwẹ swag ne ọ bẹghe mwẹ. Vbe vbe kun si ikpia wẹ. Wa ẹ ghi igho nọ. Wa ẹ ghi igho rre egbe na ghẹ. Sister Mosegbe. Ọ na vbe guan. Wẹ mu. Wẹ nọ yi wẹ mọ nọ na. Ọ ma ka ya rhan uwa mẹ. Isan wẹ wọn, isan wẹ wọn. Major General of wheelbarrow. Wheelbarrow pusher. Ah, hello. More days ahead now. Aye mi egbe. Major, Major, Major. Iwẹ a to wẹ. Owẹ wẹ nọ. Akpa. Get out. Wẹ nọ wẹ ti wẹ dẹghe mẹ, wa. Emwi kẹrọ kẹrọ, I sara wa. I yọ ka ni nọ rẹ. Get out. Ẹwe. Oghẹ wa ya ghẹ, ima ya ghẹ khian. We are flatters. Come, madam. Ẹ nọ ma. Come, madam. Ma ọ gu wẹ mu iyẹ wẹ sẹ. Okay. Ẹhẹn. Ẹ na wẹ face na. Koyọ. Madam, ẹghẹ wa ya drive kpa ni, mẹ wa gba ogoda o, I wa bẹghe pọs wẹ na wa dee. Oh. Ẹghẹ mẹ ya tuẹ mu iwe izẹgiẹ tie wẹ, wẹ drive nẹ. Oh, my brother. So, I na do pick the wallet. So, I ke na miẹn some document vbe uwẹ, ya bẹghe the address na trace to ya dee ma. Wẹ sẹ kakabọ, Osanobua afiangbe. Do you know that mẹ ma rẹn wẹ evba ni na mu ẹfua? I sẹ owa, I gualọ owa, I check uwu imoto ẹrọ. Mẹ maybe we yọ vbe na wa mu ẹfua. Yo, wẹ sẹ. Nene wallet na. Wẹ sẹ kakabọ, wẹ sẹ. Osanobua afiangbe. Yo, wẹ sẹ. Gala wa. Mẹ wa close the bank, and I'm gonna get what to level wa do the egbe. And the wheelbarrow rẹ ki. Okay. Okay. Ma he ya mẹ gbe na. Ah, okay. Ya rrie owiẹ wa khuẹ tomorrow morning, ma. Tomorrow morning. Ẹmwẹ ọ ma rre o. Okay, ma. Idẹ wa ọni miẹn wẹ. All right, ma. Ẹ wẹ sẹ kakabọ. Wẹ sẹ, ma. Osanobua afiangbe. All right, ma. Wẹ iran do. Oh. Koyọ. All right, ma. Ẹ Osanobua. A wa ye miẹn Mercy, eh? Mercy ye rrọọ.